Soi aquí a Agen a la manif de l'ACR. Enfin, es un recampament, una protèsta organizada per l'ACR de 47, justament par rapòrt al malaise agricòle que i a d'aquesta passa. La dermatòsa, mas tanben la signatura del Mercosur. Bon, i aviá plan de monde, coma pòdes véser tanben, i a de monde de la Confederacion Païsana, i aviá los elegits, pas mal d'elegits del departament d'Òut e Garona, los deputats. I a agut de discors. Cal notar que la presidenta del departament, Carine Duc, que ven de l'ACR, a fait un discors e dus còps a parlat de la diferéncia de l'agricultura entre lo nòrd e lo sud, es a dire entre l'agricultura francesa e occitana, e que aquela agricultura es diferenta, e que la problematica es diferenta, donc i aurà de mesuras a prene, belèu, diferentas. Dus autres intervenents an un pauc tanben parlat d'aquò, que i aviá de diferéncias d'agricultura. Bon, en tot cas, la presa de consciéncia es fòrta al nivèl departamental e tanben al nivèl nacional. Los conses, los deputats e totes los organismes, perque i aviá pas que los agricultors aquí, i aviá tanben de representants de pas mal d'autres professions, dels transporturs, del batiment e tot, qu'èran aquí justament per sosténer e per parlar del sosten qu'apòrtan a l'agricultura occitana. Donc, vesètz, una manifestacion consensuala que se passa dins lo calme e que es un pauc lo darrèr avertissament al departament, sustot a l'Estat, par rapòrt al Mercosur, qu'es en negociacion enquèra, e an ben dit que anam daissar passar las fèstas de fin d'annada tranquille, mès que la luta es pas du tot acabada. Vaquí, adishatz, a un autre còp.